Tuni Lai Siangtho Luka lian 14 a tang 1 pan 6na sung i sim hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite Sabbath ni in ah na hoih na phate i bawl ding, Pasian thuphate i hawmsiam ding tuni in ah eite hong hilh hi. Tua bek tham loin Topa Jesuh in ah mi deidan nei loin mi khempeuhte adingin, mi khempeuh adingin amah in ah eite kiangah hong pai hi, eite hong honkhia nuam hi cihna thu tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa Jesuh in ah tuipai natna a nei mipa khat na damsak hi. Tua in ah Sabbath ni ahi hi. Tua manin ah Topa Jesuh in ah Sabbath ni-in thukham tawh kituakin cina damsak ding hoih maw hoih lo ci-in ah Farisee-te kiangah na dong hi. Mi khatpeuh in ah a ta ahi zongin ah, a bawng khat ahi zongin ah Sabbath ni-in ah tuikhuk sungah kia leh thakhat in a lakhia lo ding kua om ding hiam? Tuni in ah eite Sabbath ni-in ah Jew minamte ngeina mah bangin Sabbath ni pen tawlngak ni hi. Nasep khempeuh lak pan tawlngak ni hi, bangmah sem loh ding ahi hi ci-in ah amaute in ah thukhun a nei uh ahi hi. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesuh in ah Sabbath ni-in ah tawlngak ni hi mah hi. Ahi zongin na hoih na pha sep dingte tawlngak ding hi lo a, na hoih na phate sep theih nadingin ah eite in ah i tawlngak ding ahi hi zaw hi ci-in ah tuni teltakin ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Sabbath ni, Nipi ni, Topa ni, siangtho ni-in ah eite in ah bang hih ding hi hiam? Pasian i hoihna phatnate, Pasian i bawlsanate, Pasian i hotkhiatna thute eite in ah hih Sabbath ni-in ah phawk kik a, eite in ah Pasian i phat ding ni ahi hi. Pasian i itnate, i kim i pam a om mite tungah i itnate i khawl ding hun hi lo hi cih tuni in ah Topa Jesuh in ah eite a thakin hong phawksak hi. Tua manin ah eite in ah Sabbath ni-in ah eite in ah bang sem i hi hiam? Sabbath ni-in ah eite in ah opkhopnate nei in ah, sate go in ah, zu le sate ne in ah, tuate tawh eite i kidiah kha hiam? Tuni in ah Sabbath ni-in ah, Pasian siangtho ni-in ah eite in ah bang sem i hi hiam? Pasian phawk loin, Pasian mangngilh liangin ah, Pasian phat zo lo liangin ah eite in ah i om kha hiam? Tuni in ah i phawk kik ding ahi hi. Tua manin ah tuni in ah Topa Jesuh in ah eite hong deih in ah bang hiam? Hih Sabbath ni, Pasian siangtho ni, Nipi ni-in ah eite Pasian i phawk ding hun ahi hi. Na hoih na pha i sepna tawh eite in ah Pasian i itna bangzahta it hiam cih eite in ah i lah ding ni zong ahi hi. Tua manin ah eite in ah Sabbath ni-in ah, Nipi ni-in ah Pasian thukham om mah bangin eite in ah Nipi nite, biakpawi nite ah eite in ah kikhop ding, Pasian thu le late ngai ding, sakramentute sang ding, ni kheih puan hoihte silh a, biakinn pai a, Pasian min i phat ding, Pasian thugente ngai ding, na hoih na phate sep ding hun ahi hi. Ahi zongin ah tuhun tu laitakin ah Covid hang ahi zongin ah, natna satnate hang ahi zongin ah, gamhoih lohnate hang ahi zongin ah Sabbath nite ah i kikhop theih loh hun zong a om thei hi. Ahi zongin hih hunte ah eite in ah bang hih ding hi hiam? Innte ah, innkuan sungah thu ngen khawm ding, Lai Siangthote sim khawm ding, kikum khawm ding. Tua bek tham loin ah hih Sabbath nite ah eite in ah it i ngaihte ahi zongin ah, putek pitekte ahi zongin ah, natna satna a neite ahi zongin ah, a lunggim mite, lungleng khuangai mite, hehnepnate, hehnepna kamte, hawhnate eite in ah i bawl ding hun ahi hi cih tuni in ah Topa Jesu i gamtatna tawh eite in ah tuni Sabbath nite i zat siam ding Topa in ah eite hong deih hi. Tua manin ah Jew ngeina sungah Sabbath ni i cih in ah, Sabbath ni in ah mite hoihna phat nading, mite siangtho nadingin a kibawl hi. Tua mah bangin ah tua Sabbath ni ah a kibawl tua thukhun sangin ah tua minu mipa in ah thupi zaw hi ci-in tuni in ah Topa Jesu in ah eite teltakin ah eite hong gen hi. A nihna ah Topa Jesu in ah tuni in ah Sabbath ni in ah hih tuipai natna a nei mipa a damsakna ah Farisai mipa inn ah ahi hi. Tua mipa in ah Topa Jesu an ne dingin ah a sam ahi hi. Tua i etna ah eite in ah bang mu thei i hiam? Topa Jesu in ah a galte inn ah, amah in ah a kokote inn ah an ne in ah va pai hi. Mihaute inn ah, thuneite inn ah, tua hun tua laitakin ah Jew mite lakah thunei pente zong hi pah uh hi. Tua ahih manin ah tua mun santakah va pai hi. Cinopna in ah Topa Jesu in ah gal hitaleh, thunei hitaleh, mizawng hitaleh, daipam hitaleh, amah a sam peuhpeuhte kiangah a pai hi. Amah a deihte kiangah a pai hi. Amah tawh omkhawm nuamte kiangah a pai hi, cihna thu eite in ah i mu hi. Ahi zongin ah hih tuni in ah Topa Jesu a sam mipa in ah, Farisai mipa in ah Topa Jesu bang ngimna tawh sam eite in ah thei lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu sam, Topa Jesu tawh omkhawm nuam, Topa Jesu tawh thu kikumkhawm nuam, ankuang umkhawm nuam cih eite in ah i thei hi. Tuni Lai Siangtho masa sungah Mi Siangtho Paul in ah bang gen hiam? Israel mite in ah Topa Jesu um lo uh ahih manin ah, amah in ah ka dah mahmah a, ka lungsim sungah tawlnga loin gentheihna thuakin ka om hi. Bang hang hiam cihleh ka mipih ci le sa ah ka tanaupihte ading hi peuh leh samsiatna ahi zongin Khristu tawh kikhenna ciang dong ahi zongin ka thuak ngam hi. Hih Israel mite Topa Jesu Messiah cih um zo lo ahih manin hihte in ah a kikhel theih nading ahih nak leh kei in ah samsiatna ahi zongin Khristu tawh kikhen nading zah dong ahi zongin ah ka thuak ngam hi, ci-in ah na ci ngiungau hi. Tua ahih manin ah Mi Siangtho Paul in ah Topa Jesu in ah eite kiangah hong paina in ah eite hong hotkhiatna hangin ah Khristu hangin ah eite sungah Jew mi om nawn lo, Greek mi om nawn lo, Gentile mi om nawn lo, sila om nawn lo, toci om nawn lo, eite in ah Pasian tate i hi hi, ci-in ah hong gen hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah zong Farisai mipa inn ah va pai in ah ankuang a umkhawmna ah eite in ah i muhna bang om hiam? Amah in ah mi khempeuh ading, a galte ading ahi zongin mi khempeuh kikhel nadingin ah amah in ah eite tawh hong omkhawm nuam hi, cih hong phawksak hi. Tua ahih manin tuni in ah hih Lai Siangtho kammalte i lungngaih kawmin Sabbath nite eite in ah i zatsiam theih nading le Sabbath nite ah na hoih na phate i sep theih nading le Topa Jesu in ah mi khempeuh adingin ah hong pai ahihna thu phawkin eite in ah zong mi khempeuhte tungah itna hehpihnate, i galte tung nangawn ah itna hehpihnate, amaute kikhel theih nadingin amaute a huaisiamte i hih ding tuni Lai Siangtho in ah hong hilh hi, cih eite in ah phawk cian ni.